salam janai dia, ani dia ase. Ami khan etu 28th Foundation Day, Gaon Mission Sunday, etu kuntu observe kuribole ase. Etu nimite moikhan sob excited ase aru khushi kurina rukhi ase. Ami akha ase, etu 20 years Foundation Day celebrate kura toh ami khan church nimite bishi ashirwad humai ekta hobo. Etu nisina moikhan gao mangso te moikhan tayar kura nisina moikhan atma te bi ahibi, moikhan ekelog mili kena tayar kuribo. Aru etu program te moikhan sob manu job kuribo, participate kuribo. Etu bishi aru moikhan kali kuntu moikhan evangelism kam bi jabole ase moikhan Saturday te. Etu nisina etu te bi moikhan sob manu jaina proclaim kurina witness kuribo. Aru etu sal laga moikhan Foundation Day la theme toh hobo proclaim. Etu te moikhan best kurina moikhan believers khan khara kuribo de koina etu te ami janai di ase. Aru Isor ami khan mondoli opor te asis dangor rakhi dibi. Amen. Sobse poila Isor ke bishi dhanyabad janai di ase. Ami khan sob ke bi bhal jiban di kene, sob ke bi etu 28th Foundation Day etu punjibo paribole dia nimite Isor ke dhanyabad di ase. Manu bishi tu aji din tu bi etu din bi log na kuri kene etu prithibi chari kene jai jaise. Hoile bi Isor ami khan ke bhal rakhi kene etu din bhal din ami khan ke punjibole dia tu ekta moi khan bi meaningful ekta hobole dibo lage etu din tu. Etu para sob ke bi prarthana kuri kene aro etu ami khan ministry etu foundation church Foundation Day tu loi kene aro Isor phale bi mon di kene Isor kam aro mili kene dangor kuri jabole jabo de koi kene sob ke bi encourage kuri di ase. Sob bi prarthana kuri loi thaki kene ahibi aro moi khan sob bi eke logote etu 20th Foundation Day cum Mission Sunday celebrate kuribo de koi kene janai di ase. Thank you all. Jai Masih sob NBCP family members khan ke. Ketia ami khan la church toh hoile 20 Foundation Day celebrate kuribole ase koina huni paise. Mon te ekta bishi khushi paise aru Isor laga morom, Isor laga blessing yad kuri kena dhanyabad dia ase. Aru norukhi kena aji ami khan etu celebration kuribo para toh hoile aji apni aru ami para mili kena thaka para Isor laga blessing toh thaki ase de. Etu karne norukhi kena aha laga homoi te hoile bi ekelog mili kena ekjun ekjun ke support kuri kena family khara kura nishina church bi khara kuribole karne sob ke onurodh kuri dia ase. Ahibi etu 20 Foundation Day celebration kura homoi te apni laga family, ami laga family bi ashish pai kena loi kena aru atma te aru age bari kena loi kena jabo de koina Isor laga naam te apni khan sob ke khushi laga salam aru Isor laga blessing sob opor te thakibi koina loi kena janai dia ase. Amen. Sabse pehla Isor ke bishi dhanyabad. Aji ami khan Nagamese Baptist Church mili kena etu Foundation Day, 20th Foundation Day tu ami khan observe kuribole ase. Etu kura time te ami khan ekdam khushi para, nohole bi ami khan bi ekta program kuri kena ena mission field te, nohole bi ena ghor ghor te jai kena prarthana kuribole laga ami khan program kuri ase, door to door ami khan gospel dibole ase. Etu karne sob manu bi ami khan karne yad kuri dibi, prarthana kuri dibi, aru Isor la kam dangor hobo koina asha aru biswas ase. Sob ke thanks ase de. Ami khan Nagamese Baptist Church Padumpukhuri, ami khan this Sunday, ami khan 20 Foundation Day observe kuribole ase. Etu karne bishi khushi pai ase, kile ami khan shuru time te ami khan eku nathaki kena shuru kura, aji Isor la blessing aru Isor la morom, ami khan yate manu khan nishina bishi dangor nabana de, ami khan la church ekta ekdam well ekta establish kuribo parise. Sob tu Isor laga takat para ase. Tala mahima, Isor la naam mahima kuri ase. Aru etu Foundation Day, ami khan 20th Foundation Day ami khan observe kura, ami khan believers khan, aru yate ami khan Christian communities alag alag kiman jon ase, ami khan Padumpukhuri te, ami khan sob ekta ashirwad pa laga ekta hobo, din hobo koina ami biswas ase. Thank you. Jai Masih, Isor laga naam te sob ke salam janai di ase. Aji ami khan 20 years Foundation Day Nagamese Baptist Church Padumpukhuri ami khan observe kuribole ase. Etu laga te ami message ekta dibole mon toh Romans chapter 10 verse 15 te koa nishina, "How beautiful are the feet of those who bring good news," etu koa nishina. Ami khan Isor laga kotha toh ami khan prochar kuri kena every nook and corner ghor te aro ami khan kot jane ase etu ami khan sob evangelize kuri kena ami khan sob Isor laga ashish pabo de koi kena sob ke janai di ase. Jai Masih, sob ke bi thank you, God bless you all. Hello, sob ke bi Jai Masih. Isor naam te sob ke bi salam janai di ase, bisasi sob ke. Aji ami khan Nagamese Baptist Church Padumpukhuri 20 years Foundation Day celebrate kuribole ami khan bishi khushi pra thaki ase, rukhi ase, aro pastor pra loi kena leaders khan ami khan Foundation Day etu nimite berai kena Isor laga naam uncha kuribole program khan kuri kena ase, aro bishi khushi pra etu rukhi ase de. Etu pra sob manu bi prarthana te ami khan ke yad kuri dibi, aro sob bi ami khan bi apni khan nimite prarthana kuri di ase de koi kena sob ke janai di ase. Thank you. Jai Masih, NBCB family sob ke, ami khan etia 20th Foundation Day NBCB celebrate kuri ase, kuribole ase. Moi aro moi la family khan, apni khan sob ke best wishes di ase, aro enika he ami khan eke lote Isor la kam kuri na jabo de koina janai di ase. All the best and God bless each and every one of you. Thank you. Moi laga naam tu Subol ase. Moi tu 2006 pora etu mondoli te kam kuri thaki kena aji 20 years kam kuri kena besi Isor logote close hobo parise. Aru ete mondoli manu tu besi dekhi kena bi moi ke dekhi moi nisina besi close hoise, besi blessing paise koi kena biswas ase. Eneka sob mondoli bi ahi kena ete asis lobi. Ami khan 20 years celebrate kuri ase aji din te. Etu din te sob bi ahi kena bhag lobi, sob bi bhag loi kena ashirbad lobi koi kena iman janai di ase. Thank you.